kuno kweza kukola basi ndakudzikonzadi mavero kuno koma angopita chotinya sitsa kai mavoti akwakha basi kasamezi ngari pa miezi hello masiku 178 masiku 70 ndangaji masiku 170 yakuti masiku hello 70 ndangaji ajama khabanye masiku akatakayoja ndachipani amafula onjereze abana unyumba amene anyamata amene amapaka zimezi amumcheshi mulo mtsogoleri wawo mulo komanso sikuti mulo amanyamuka yekha iyayi koma kongresi ndithu kuwapatsa kuwayimbira foni tanyamukali amapeka malawani amapasa program ni drama ine dzulo ndinali mu mchesi information imene ndayipeza ndiyo kuti anthu ananyamukira pamulo paja pananyamuka maminibasi atatu maminibasi osoti anali awo amangoziyendera basi kungowayimitsa atayimani bizinesi pano munyamule anthu koma zotsatira zake zoti olo maminibasi amene ananyamula anthu sanalipidwenso tu anangonyamula anthu ulere kukafika kumene kuja sanawapatse ndalama ndiye ene agensi undi amenewa mukuti ene agensi undi awo inde ndiponso amene amabola amene anaonekera kuti kubola matayala munthu oti wodziwika kuziwa amakhala mu alimodzi ndi jeniso chimwendo apa iyera chifanthu ajatu amaita ndi chimwendo koma road block yake yapano yooneka kuti yanjalaso kwambiri sademiso pamalapo malo awawa ndithu angamayime apayo ponena kuti palipachitika china chake kothawira kulibe ndiye kuti ni ngozi yoopsa kuganiza sakuganizaso angofuna ndalama maganizo wake achita akungoganizaso ngati chakwera yemwe yuso koma kutino chimene chikuvuta chimene chikuvuta ano koma dziko koma masiku anthu ovuta afe ndamene anthu osakhulupirika timagwiritsa voti timagwiritsa tsogolo pa chinthu chophweka koma mapita panopo pa nsonkhano akupatsa 2000 koma panopo kuti takhaula anthu amene ndida ndi mfundo imene ndiona koma ulendo uno chipewa takhaula ayi t-shirt anthu ovuta panopo ndiye takhaula chifukwa panopo linali bwinobwino koma mavuto wake sanali ngati awawo sanalingana awawo muganizo financial ya munthu mchocho nali pembene kumalayi kunoko zizokula mbala chimanga 100,000 zira la nkhoto 500 kuchekucha ali pa 300 ikwacha limakachezera kumowa 5000 sino muje mwantu wamba mwamwenjero ndama ya usiku kwana so ndichakujaji osakwana ndiye munthu ameneyo alibaleti ufuna mtu zoti amene anakanga pita usukulu pano zamuphoza sikwe sukulu hayi ifa sukulu panopo ndapitiraso nderera peraro tsogolo komanso chimene chikuchititsa mantha ndalama yathu kumango kwa day rate ndiye chiyembekezo pamenepo ndiye palibe yanamasikulika anthu aphunzira pano umene ujako tuje timu yoseja kulibe anthu asukulu kutiko kulibe sukulu kulibe anthu asukulu kuti ani masavage chizungu chamayankhule chakwera iyi ani masavage ngati kuti asasiye ni ndani kumalawi kunoko amayankhula English ngati chakwera amweni adaja pepani nuyamikira chizungu chokha tu msaniukire tu iyayi ni chizungu chokha chimene nimaona tu amenewo lumbuka achinapita mthalikali akuti anakhoza 6 points tu chakwera usukulu secondary anamenya 6 points kuchipiku kujako kuli munthu wa degree umene kwa masters chipiku chija muchitenge chipiku aya alipo kama bwana manager alipo chakwera ndi wophunzira kwambiri koma ni chisiru koma kuti vamutopia porobesaro takungankulidwa mmene angathe ndingatotsika nawo apapita wanjinga balonda about popa sarasara zovere kuno timanamizana kuti munthu amene kuti zingati 500 zingati
si Museveni unajakwera kuti umphawi wakuna wosa akamati munthu osaulisisa akhoza kumfotokoza ndiye choncho amene wachitira iye munthu wokupita kumuzi munganene kuti president azichokera oti wakumana ndi mavuto ndiye bola wobwera ayotu bola amene anachona ayotu wochonayo ndi amadziwa kusolva zinthu kusiyana ndi munthu oti iye uja